Dab neeg kaj ntsab rau peb neeg Hmoob. Ntawm no kuj yog Kim Txuj Neeb zoo siab hnub no tau rov qab tuaj sib ntsib, hnub no kuj yog hnub zwj hli, zwj thaj 23 lub hli yaj kiab 2020. Nyob no zoo siab peb tau sib ntsib, ntseeg siab lawm tias peb neeg Hmoob nyob thoob plaws rau lub kab xwb los sawv daws yuav tau txais txoj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau hnub no huv tib si thiab. Hnub no kuj yog zoo xov xwm, kuv yuav tuaj tshaj tawm, kuj tsis tshua muaj caij nyoog ces tsuas tuaj tshaj tawm kiag qhov tseem tseem ceeb rau peb xwb, coj peb haiv Hmoob paub xwb, qhov no qhov tseem ceeb. Nyob no kuv los mus muab cov xov xwm rau hais txog cov xov xwm tam sim no tau tawm ntau heev ntshe li ntawm 40 tawm lub xov xwm nyob rau lub teb chaws Amelikas no thiab thoob plaws rau lub lawj kab xwb no, huv tib si hais txog Hmoob teb chaws txoj hauj lwm rau peb neeg Hmoob kom sawv daws paub hais tias xov xwm tawm official nyob rau lub ntiaj teb no tam sim no. Ib tug xov xwm tau tshaj tawm hais txog nyob rau nim no Minneapolis nim no News Journal kuj tau tshaj tawm thiab hais txog nyob rau ntau lub tuam txhab xov xwm uas lawv los tau mus tshaj tawm hais txog Hmoob teb chaws lawm Hmoob state qhov mission thiab tes hauj lwm qhov tseeb. Cov xov xwm uas tam sim no tau tshaj tawm nyob hais txog Hmoob teb chaws txoj hauj lwm no nws tau tshaj tawm nyob rau hauv cov tuam txhab xov xwm kuv muab nyeem rau peb sawv daws mloog qhov no, sawv daws ho mus nkag qhia rau tej me tub me nyuam sawv daws mus ntaus nyob rau tej YouTube ces nws tawm thiab ho Google los puav leej tawm. Thawj thawj lub ntawm no yog lub tuam txhab xov xwm tau tshaj tawm hais txog Hmoob teb chaws txoj hauj lwm yog All India Bulletin. Lub ob yog Atlanta News Journal. Lub peb yog Aussie Headlines. Lub plaub yog Baltimore News Journal. Lub tsib yog Canadian Headlines. Lub rau yog Chicago News. Lub xya yog Chicago News Journal. Lub yim yog Cleveland Post. Lub cuaj yog Columbus News Journal. Lub 10 yog Denver Journal. 11 yog Denver News Journal. Lub 12 yog England Headline. Lub 13 yog Government News Articles. Lub 14 yog Government PR News. Lub 15 yog LA News Journal. Lub 16 yog Las Vegas News Journal. Lub 17 yog Law News Articles. Lub 18 yog Legal PR News. Lub 19 yog London News Journal. Lub 19 yog Malaysia Flash. Lub 20 yog Miami News Journal. 21 yog Minneapolis News Journal. 22 yog Nashville News Journal. 23 yog Nashville Post. 24 yog New Jersey News. 24 yog New York News Journal. 25 yog New Zealand Mirror. 26 yog Philadelphia News Journal. 28 yog San Francisco News Journal. Mus rau li ntawm 29 yog Shanghai Mirror. 30 yog Singapore Roundup. 31 Switzerland Post. 32 yog The Philadelphia Journal. 33 yog Texas News Journal. 34 yog The Times of Miami, The Times of Texas, 34 lub. Ces rau qhov ntawd lawm kuj yog The Las Vegas Times, Virginia News Journal, Washington News Journal. Tag nrho cov tuam txhab xov xwm no puav leej tso tawm Hmoob teb chaws txoj hauj lwm huv tib si, ze tag nrho yog 40 tawm lub tuam txhab xov xwm huv tib si. Ces tam sim no tawm thoob ntuj huv tib si li lawm hais txog Hmoob teb chaws txoj hauj lwm qhov tseeb, muab coj tuaj tham rau peb sawv daws. Yog li tuaj xov xwm tau tshaj tawm los ntawm no nyob rau Los Angeles, los ntawm no kuj tau tshaj tawm News Journal los ntawm Minneapolis, hais txog tsab ntawv hais txog ntawm Hmoob teb chaws txoj hauj lwm los yog Hmoob State Mission. Kuj muaj Hmoob teb chaws daim chart nyob rau, daim flow chart nyob rau hauv tib si. Yog li ntawm lub topic nyob rau tsab xov xwm no nws muaj lub npe tias Amidst today's pandemic, the wrongfully accused are not afforded justice. Txhais tau lawm tias txog tawm niaj hnub nim no tus kab mob corona no kis loj hlob puv lub teb chaws Amelikas no kiag lawm los tseem muaj cov neeg uas raug iab liam yam tsis muaj kev txhob kev txhaum ntawd uas yog tsis tau txais kev ncaj ncees los lawm tsoom fwv, es coj mus nyob rau tsev laj cum. Yog no peb Hmoob teb chaws daim flag tshoj lawv tso rau saum toj, sau muaj Hmoob teb chaws lub logo, Hmoob state lub logo nyob rau hauv, kuj sau tias Hmoob teb chaws los Hmoob state, Hmoob state tshoj, daim tshoj tau pib thaum lub yeej ceeb 2017, 2020 los ntawm Mister Xeeb Xyooj uas yog tus founder ntawm Hmoob state. Yog no Hmoob state, Hmoob teb chaws, daim flag tshoj no muaj hais tias Hmoob state los hais Hmoob nation, sau hais tias Mister Xeeb Xyooj chairman of founder. Yog no nyob rau sab laug sab xis thiab hauv plawv, nyob rau sab laug ntawm ob lub yim fais nyob rau ntawm sab xis thiab sab laug ntawm saum xub pwg ntawd, kuj muaj sau hais tias Committee of Hmong Nation Registration General Membership. Lub yim fais nyob rau sab no xis yog hu tias Committee of Hmong Intellectual, Doctors, Lawyers, Educators, and others. Rau qhov ntawd los lawm muaj qhov hais tias nres haiv los yog permanent members, muaj txhawb haiv yog supporter los yog support members nyob rau hauv. Nyob rau lub vaj voog nruab nrab hauv, nws sau hais tias Hmoob State Media. Nyob rau hauv kuj muaj hais tias Brandy Thoj, Frederick Vang, Group of Nres Haiv. Yog no nyob rau ntawm cov txhawb haiv kuj muaj hais tias Swm Xyooj yog tus tuav cov txhawb haiv nyob rau hauv. Yog no ob tug, ob lub yim fais ntawm uas los mus tuav cov tub txawj tub ntse es kom cov tub txawj tub ntse, doctor, lawyer, tej tub txawj ntxhais ntse ntawm peb haiv neeg Hmoob, sawv daws kawm tau mus ntawv mus qib siab tau yam twg los tseem ceeb tag nrho tib si, es kom los xyuas npe rau hauv Hmoob teb chaws, es yuav los nrog Hmoob tuav Hmoob tes laj fais thiab los tuav Hmoob lub neej. Tus tuav ntawd yog Swm Xyooj thiab Abraham Vang, nkawd yog ob tug los mus tuav lub ministry ntawd. Nyob rau ntawm lub Committee of Hmong Nation Registration General Membership, ob tug tuav ntawm lub yim fais no los yog lub ministry no yog Npis Lauj thiab Kaub Lis. Nkawd yog ob tug tuav ntawm cov pej xeem hu ua Hmoob es tuaj xyuas npe rau hauv Hmoob teb chaws no yuav los nres Hmoob lub neej thiab los pab Hmoob, yog Hmoob lub neej los sawv daws yuav los nrog Hmoob leg Hmoob lub neej. Rau qhov ntawd lawm, hais txog ntawm cov nres haiv nyob rau ntawm Nom Loob los yog director Nom Loob pab pawg, yog nyob rau puag saum toj thiab nyob ntawm qhov nruab nrab. Rau qhov ntawd los lawm, ib pab uas nim no tuav Steve Muas muaj nyob rau hauv daim tshoj no tib si, uas yog nws tuav ob peb tug nres haiv nrog nws, ces kuj muaj tias Steve Muas group of a few nres haiv. Rau qhov ntawm hauv qab zog ntawm Steve Muas qhov kuj muaj Ntaub Muas thiab Npuag Yaj Muas, a few of nres haiv, los yog a group of nres haiv, lawv kuj yog tuav cov ntawd thiab. Ces yog no rau qhov ntawd mus rau hauv qab hauv, rau qhov ntawd mus rau hauv qab hauv lawm, nws sau ntawm daim tshoj no tias one mission for all the Hmong people. Txawm Hmoob yuav nyob rau qhov twg thiab tsis yuav nyob rau sab ntuj twg los, tes hauj lwm puav yeej yog tag nrho rau haiv neeg Hmoob. Hmoob tsuas muaj tib pab thiab yog tib tug xwb, tsis muaj ntau pab ntau pawg raws li tau hais tau daim tshoj no. Muaj ob nqe lus tseem ceeb nyob kiag rau hauv daim qab tshoj los daim tshoj hauv qab no kiag. Nqe ib, sau tias to establish a Hmong sovereign state or a Hmong country. Nqe lus ob tseem ceeb tshaj plaws ntawm daim tshoj no thiab, to become a member of state of the United Nations. Nyob rau daim tshoj no ob lo lus tseem ceeb tshaj plaws yog ob nqe no ntag. Thiaj li nqua hu hais tias kom Hmoob sawv daws tuaj xyuas npe, Hmoob lub teb lub chaw los txog yuav yuav sawv daws los mus nrog tuav txoj hauj lwm, vim hauj lwm ntau ntau, laj fais ntau ntau nyob rau lub teb lub chaws. Thiab peb yuav yuav cov tub txawj tub ntse yuav mus hle hauj lwm txawv teb chaws thiab yuav tuaj ua nim no member nyob rau hauv United Nations, nyob rau hauv UN. Daim tshoj no muab tham li no rau sawv daws paub, es sawv daws mus nkag rau cov tuam txhab xov xwm ces sawv daws yuav pom hais txog cov tuam txhab xov xwm puag ta kuv tau muab nyeem rau peb ntawd. Tej zaum lwm lub xov xwm no ntau nyob ntiaj teb lawv tseem yuav rub coj mus share ntxiv thiab. Sawv daws mus ntaus li ntawd ces nws yeej pom tawm Hmoob teb chaws txoj hauj lwm qhov tseeb nyob rau lub ntiaj teb no. Ces daim tshoj los xaus no hais txog cov xov xwm no, kuj tau tshaj tawm lawm tias nyob rau daim xov xwm no tau tshaj tawm lawm tias Mister Xeeb Xyooj no yog ib tug tib neeg raug iab liam thiab raug teem txim yeeb vim yog tsoom fwv lawv tsis muaj kev xyuam xim thiab tsis muaj kev ncaj ncees, lawv tau ua tsis ncaj ncees rau Xeeb Xyooj. Yog Xeeb Xyooj raug teem txim thiab raug coj mus nyob txhim nyob ua rau nws tsis muaj kev ywj pheej thiab tsis tau txais txoj kev ncaj ncees. Lawv muab nws coj mus teem txim nyob rau hauv Moshannon Valley Correctional Institution nyob rau tuam ceeb Saint Paul, Minnesota, lub hli yaj kiav 23 faj 2020. Tau tshaj tawm los ntawm tuam txhab xov xwm 24/7 press release tau tshaj tawm lawm tias raws li tuam txhab xov xwm Huffington Post tau muab tshaj tawm lub teb chaws Amelikas yog ib lub teb chaws uas tau txhom no cov laj mej pej xeem coj mus teem txim coob tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. Nws muaj ze li ntawm ob roob tawm tus neeg uas yog raug coj mus teem txim. Txhais tau lawm hais tias cov no yog ib co tib neeg uas raug iab liam los ntawm tsoom fwv lawv tsis xyuas qhov tseeb. Yog no nyob li ntawm ib feem pua los yog 1% ntawd txhais tau lawm tias nws yog li ntawm 20,000 tawm tus cov tib neeg raug txhom coj mus teem txim uas yam lawv tsis tau muaj lub txim txhaum dab tsi hlo li ntawd. Yog no Mister Xeeb Xyooj hauv Hmoob teb chaws, nws kuj tsis yog hais tias tsoom fwv iab liam thiab muab nws coj mus teem txim xwb, los ntawm qhov hais tias tsoom fwv iab liam tias nws dag Hmoob nyiaj. Tab sis yog yuav muab hais tiag los ntawm ntsaj nws, Mister Xeeb Xyooj tsis tau txais kev ncaj ncees raws li txoj kev cai ncaj ncees nyob rau teb chaws Amelikas no los ntawm ntsaj Nelson. Yog yuav hais qhov tseeb nyob rau ntawm rooj plaub rooj ntug ntawm Hmoob teb chaws los yog Kheej Tawg Xeeb Xyooj no, nws tsis muaj kev ncaj ncees nyob rau hauv. Txhais tau lawm hais tias ntsaj Nelson los yog tsoom fwv lub caij no, niaj hnub nim no lawv ua tsis raws li txoj kev cai ncaj ncees nyob rau lub teb chaws Amelikas, uas lawv hu tias completely failure of our justice system nyob rau lub teb chaws Amelikas. Yog no Judge Nelson nws tau use nws qhov power los abuse Amelikas qhov legal system los yog justice system nyob rau lub teb chaws Amelikas, uas yog los teem txim rau Mister Xeeb Xyooj los yog Keeb Thawj Xeeb Xyooj nyob rau Hmoob teb chaws yog tus founder. Yog no hais txog Keeb Thawj Xeeb Xyooj nws kuj raug teem txim nyob rau hauv United States District Court for the District of Minnesota by Honorable Judge Nelson on two counts of fraud. Yog no qhov ntawm no yeej vim yog lawv tsis xyuas meej pem, lawv cia li tau txhom Keeb Thawj Xeeb Xyooj vim nws muaj lwm tus Xeeb Xyooj zoo li Keeb Thawj Xeeb thiab. Ces lawv pom tias lub npe thiab lub xeem zoo ib yam ces lawv cia li mus ntseeg cov neeg ua lus paj lus moo cua los mus, ces thiaj los mus txhom tau Keeb Thawj Xeeb yuam kev li no coj mus teem txim zoo li no. Raws li lawv tau tshaj tawm, muab hais txuas ntxiv, tsoom fwv tau txeeb Hmoob teb chaws cov nyiaj txog li ntawm 1.7 roob mus lawm, lawv them li 622 txhiab tuaj, tab sis tam sim no tsoom fwv txeeb mus lawm tseem tshuav li yog 1.89 txhiab uas yog tsoom fwv tsis tau muab rov qab los rau Hmoob teb chaws coj los nres Hmoob lub neej, uas yog $1,089,000 tsis tau muab xa rov qab los rau Hmoob teb chaws. Yog no lawv nyuam qhuav them li lawm 622 txhiab tuaj xwb. Raws li tau tshaj tawm nyob rau tsab xov xwm no, qhov tseem ceeb tshaj plaws, muaj 310 tus cov supporter, tsoom fwv tau siv cov no coj los ua ib co victim los mus tawm tsam Keeb Thawj Xeeb, thiab lawv tuaj mus txog nram khuaj cov no tau hais rau kom lawv los vaj los tsev. Mister Xeeb Xyooj, nws tsis yog hais tias Hmoob teb chaws cov supporter los yog cov neeg hais tias pab nyiaj tuaj mus nres Hmoob lub neej xwb, tab sis Keeb Thawj Xeeb Xyooj kiag nws tseem pab tau 2,000 tuaj mus nres txoj hauj lwm tib yam. Nws cov nyiaj ntawm no raug txeeb tag tib si, nrog rau cov supporter los yog Hmoob teb chaws members cov. Yog hais tias zoo li no nws muaj peev xwm los mus muab nws cov nyiaj los mus nrog Hmoob teb chaws cov supporter no los mus nres haiv thiab, yog vim cas nws thiaj yuav tuaj mus dag neeg nyiaj ua dab tsi? Yog no nws pom xeeb muab Nyiaj Tooj los mus nres Hmoob lub neej tib yam li no, nws yeej tsis yog dag Hmoob nyiaj ib sim ntuj raws li tsab xov xwm los tau muab tshaj tawm los qhov no. Mas yog qhov no, nws cov nyiaj 2000 nws tau coj los mus pab nres rau Hmoob lub neej no los tsoom fwv muab txeeb tag nrho tib si thiab. Nyob no txuas ntxiv hais txog tsoom fwv Amelikas, lawv tsis xyuas qhov tseeb thiab qhov meej. Mas yog qhov no, lawv cia li lam tau lam los mus txhom neeg yuam kev li ub li no. Yog yuav muab hais qhov tseeb tiag, yog tsoom fwv tsis xyuas qhov tseeb. Mister Xeeb Xyooj nyob rau lub hli peem tshais zwj thaj 2 2006 los yog lub 10 hli ntuj zwj thaj 2 2006, Mister Xeeb Xyooj tau mus ntsib Bush lawv cov tsoom fwv qib siab nyob rau hauv New York, hauv hais txog tau mus ntsib kiag nyiam no lawv tus senior political advisor Richard McCreary, Jackie Sanders thiab Ted Marley. Nws tau nqa cov ntaub ntawv thiab cov proposal thiab tau mus rub lub rooj koom txeej nrog tsoom fwv sib tham kom lawv thaj tsob Hmoob teb chaws lub teb chaws rau haiv neeg Hmoob. Huv tib si lub caij nyoog ntawd yog ntsib Bush lawv cov tsoom fwv qib siab. There was a letter proposal and discussion for the recognition of a Hmong country taken place at the United States Mission in New York, with US official senior political advisor Richard McCreary, Jackie Sanders, and Ted Marley, where US government official in Washington DC fully acknowledged the creation of a Hmong country. Yog li nyob rau 2006 lub 10 hli ntuj zwj thaj 2 ntawd, Keeb Toj Xeeb tau mus ntsib Bush lawv cov tsoom fwv qib siab uas yog cov senior political advisor, xws li Richard McCreary, Jackie Sanders, Ted Marley, uas yog qhov tsoom fwv nyob rau tuam ceeb Washington txhua tus lawv yeej paub txog Hmoob teb chaws tag huv tib si. Yog niaj hnub nim no sawv daws tseem muaj kev tsis sib haum, tseem muaj kev tsis muaj vaj huam sib luag thiab tseem muaj kev tsis sib haum xeeb. Qhov no yog tsoom fwv lawv ua tsis ncaj ncees. Yog no tsis muaj lus nug dab tsi, hais txog Mister Xeeb Xyooj, nws raug tsoom fwv ua tsis ncaj ncees rau nws. Thiab tam sim no tim tsum tshaj plaws kom tsoom fwv yuav tsum tau tso Mister Xeeb Xyooj nrog rau cov nyiaj lawv tau txeeb mus tib si nyob lawv tes kom rov qab los kom tag tib si kom sai li qhov sai tau. Txuas ntxiv ntawd tau tshaj tawm txuas ntxiv tias hais txog qhov yuav los mus rhawv Hmoob lub teb lub chaw rau Hmoob kom Hmoob muaj lub zoo neej ua kom Hmoob dim txoj kev txom nyem txom nyem thiab dim txoj kev raug txuj muaj tsim txom, nws tsis tau muaj kev txhaum cai nyob rau lub ntiaj teb no. Qhov no tau tshaj tawm lawm tias it is not illegal or a crime to pursue or seek self-rule, seek sovereign territories in the form of sovereign state under an international treaty. Therefore, fundraising effort to start a Hmong country is therefore legal. Yog los hais txog qhov los mus rhawv lub teb lub chaw kom Hmoob muaj lub teb lub chaw nyob kom Hmoob txhob raug txuj muaj tsim txom, nws tsis txhaum txoj cai nyob lub ntiaj teb no. Tej nyiaj Hmoob teb chaws tau pab los mus nres Hmoob lub neej kom Hmoob muaj lub neej ua no, nws yeej raug raws txoj cai. Txuas ntxiv ntawd tau tshaj tawm txuas ntxiv hais tias tus attorney Kyle White tau qhia rau Npuag Yaj thiab Muas Ntaub thiab Mister Keeb Thawj Xeeb Xyooj nyob rau lub hli 5 kub leej lub 9 hli ntuj zwj thaj 7 2019 lawm tias raws li lawv tau soj ntsuam rooj plaub no lub paus ntau lub ntsis, tsoom fwv Amelikas yog tus ua yuam kev tag txhua yam txhua tsav, nws tsis yog Keeb Thawj Xeeb, Keeb Thawj Xeeb dawb huv tsis muaj kev txoj kev txhaum. Yog li no tsab xov xwm no thiaj tau tshaj tawm tias thov ceeb toom kom sawv daws muab cov sob lus no tshaj tawm rau lub ntiaj teb no hais txog Keeb Thawj Xeeb txoj kev uas raug iab liam tsis ncaj ncees los ntawm tsoom fwv muab coj mus teem txhim nyob rau lub teb chaws Amelikas rau lub caij nyoog tam sim no tsoom fwv Amelikas lawv lub teb chaws tab tom tau txais tus kab mob corona huv tib si. Qhov lawv tau teem txhim rau Keeb Thawj Xeeb nws tsis ncaj ncees, lawv tau teem lub txim mus deb thiab mus ntau tshaj li txoj cai nyob rau teb chaws Amelikas. Yog li no tam sim no thiaj li tim tsum kom yuav tsum tso Mister Keeb Thawj Xeeb Xyooj kom sai li qhov sai tau, vim tus kab mob corona los nws yuav nkag los rau hauv cov prison los yog cov tsev laj cuj cov tsev kaw neeg no tib yam. Nyob rau lub caij lub nyoog tam sim no sawv daws muaj teeb meem ntau yam ntau tsav hais txog tus kab mob. Mas yog no tsoom fwv yuav tsum tau muab kev ncaj ncees. Tsab xov xwm no tau tshaj tawm yog leej twg muaj dab tsi los lawv muab link tuaj mus rau hauv Hmoob State tej website tib si. Yog qhov no hais txog for more information about the Hmong State, peacefully fight for equality, For the Hmong people, please visit https/hmongstate.org. Tej no huv tib si. Yog leej twg xav tau tsab xov xwm no kom hu rau lawv lub tuam txhab xov xwm. Lawv tias, for the original version of this press release, please visit 247pressrelease.com here. Tsab xov xwm hais txog Hmoob teb chaws txoj hauj lwm qhov tseeb. Lawv tias hnub no Hmoob teb chaws txoj hauj lwm yeej tau ntsib tsoom fwv thiab kom tsoom fwv thaj tsob Hmoob teb chaws lub neej rau Hmoob tas tib si nyob rau 2006 ntawd. Lawm Hmoob teb chaws tsis yog lam hais lus dag rau saum qoom rooj, thiab Hmoob teb chaws tsis yog lam ua si. Hmoob teb chaws ua no yog ua kom Hmoob muaj lub neej, thiab Hmoob teb chaws ua raws lub ntiaj teb no txoj cai los yog international, thiab raws li America example nyob rau lub ntiaj teb no. Ua li 193 lub teb chaws lawv tau tshwm sim los mus txog niaj hnub no lawv los ciaj neeg. Yog yuav hais nyob rau xyoo 1945 lawv nyuam qhuav muaj 55 lub teb chaws. Cov teb chaws mam li ua li Hmoob teb chaws ua no, mam muab txoj kev ncaj ncees thiab txoj cai hauv ntiaj teb no thiab luag lub teb chaws loj no txoj cai no coj los mus hais, es mam li ntiaj teb mam los vauj los pom zoo mam thaj tsob, mam mus ciaj teb ciaj chaw, thiaj li tshwm los tau 193 lub teb chaws. Yog no peb Hmoob teb chaws tam sim no peb txoj hauj lwm, peb ua qhov tseeb tsoom fwv lawv yeej paub txog peb Hmoob teb chaws txoj hauj lwm zoo zoo. Ntaub ntawv proposal thiab kev sib tham nrog rau tsoom fwv twb tiav tag puag 2006. Thiab los tham ntsa lus rau Hmoob lawm tias peb Hmoob teb chaws peb ua rau saum qaum rooj, peb tsis yog ua rau sab qab rooj. Es kom Hmoob tig los sib hlub es Hmoob tsis txhob ua ntau pab ntau pawg thiab Hmoob tsis txhob ywj fab ywj fwj rau ub rau no, ib tug txhob ua ntau ntau yam es Hmoob thiaj muaj lub neej ua. Ces hnub no xov xwm tawm qhov tseeb nyob rau lub ntiaj teb no thoob pes plaws. Nws tawm rau cov xov xwm hais Singapore roundup.com, tawm hauv Malaysia flash.com huv tib si cov xov xwm ntawd thiab tawm Shanghai News Journal huv tib si. Ces tawm hauv London News Journal thiab tawm Switzerland News thiab tawm txhua txhua lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no kiag hais txog Hmoob teb chaws txoj hauj lwm tau tshwm nyob rau 2020 no, uas yog lub 3 hlis ntuj 23, 2020. Yog no qhov no yog ib qho tseem ceeb thiaj tias kom peb Hmoob sawv daws a tsij los suam npe rau Hmoob teb chaws Hmoob lub neej los hnub twg sawv daws thiaj los sib pab leg, ib tug xwb yuav leg tsis tau Hmoob lub neej hauj lwm ntau ntau. Yog no thiaj li tau nqua hu ua ntu zus tsis tu ncua rau peb haiv neeg Hmoob. Tab sis peb haiv neeg Hmoob sawv daws xav lawm tias Hmoob teb chaws tej no ntshe yuav tsis muaj li qhov Hmoob teb chaws hais. Hnub no cov xov xwm tau tawm qhov tseeb txog tej yam no tib si rau saum qaum rooj. Txhua txhua lub teb chaws nyob lub ntiaj teb, tsis hais lub teb chaws yeeb ncuab niaj hnub tua Hmoob npog nroj ntsuab los yuav tau pom cov xov xwm no tag nrho tib si. Ntseeg siab lawm tias sawv daws yuav to taub zoo txog tsab xov xwm no kom sawv daws nkag mus saib hauv cov xov xwm txhua qhov txhia chaw nws puav leej tawm tag. Rau qhov no los lawm, kuv los muab thuab xov xwm no yog thuab kawg, hnub no tsis muaj caij ces tsuas muab ob qho tseem ceeb no xwb coj los nyeem rau peb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog ntawm Hmoob teb chaws cov xov xwm tau tawm nyob rau lub ntiaj teb no. Qhov ob, yog yuav los tham txog qhov ntawm uas ho tau muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab ntuj tim ub thiab cov nyob rau sab ntuj tim no, sawv daws ho tau thooj siab koom ntsws los mus iab liam peb Hmoob teb chaws li ub li no. Tab sis hnub no muaj tsab xov xwm uas lawv tau ua tawm nyob lub teb chaws Nyab Laj tuaj, peb Hmoob teb chaws, peb ua dawb ua huv, peb tsis tau ua tej yam zoo li no, peb tsis muaj kev txhoj kev txhaum rau leej twg thiab peb tsis thaj tsob tej teeb meem uas sawv daws tau iab liam rau Hmoob teb chaws li ub li no hais tias Hmoob teb chaws tau mus haub mus ntxias cov tim ub li ub li no. Peb Hmoob teb chaws peb ib txwm tshaj tawm rau YouTube ua ntu zus los tau ntau lub xyoo no lawm, peb tsis tau kom leej twg mus kov ub kov no. Peb yeej hais tias kom sawv daws rau rau siab ua noj ua haus, nyob twj ywm, txhob mus phov phov ub phov no, tus xwm txheej ntiaj teb mam los coj lub ntiaj teb no thiab peb Hmoob. Leej twg ua raws txoj cai lawm luag yuav coj mus kom muaj neej ua. Yog no peb yeej tsis tau kom ib tug twg mus ua tej ntawd thiab peb tsis paub txog cov neeg nyob rau sab ntuj tim ub. Tab sis sawv daws kuj tau, raws li peb tau hnov mas sawv daws kuj tau hais cov lus iab liam peb Hmoob state los Hmoob teb chaws ncha luag hais tias Hmoob teb chaws yog cov mus haub mus ntxias cov tim ub ntxeev teb ntxeev chaw li ub li no, tab sis qhov ntawd Hmoob teb chaws tsis tau ua li ntawd. Kom sawv daws to taub no meej. Tsab xov xwm tau tshaj tawm nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, tau tshaj tawm los ntawm tuam txhab xov xwm Reuters nyob rau lub 3 hlis ntuj thaj 19 2020 no kiag. hais tias tsoom fwv Nyab Laj tau teem txim rau ob tug Hmoob, nkawd yuav tau mus nyob rau tsev laj cuj tag nkawd lub neej thiab txoj sia. Yeej vim nkawd yog ob tug thawj coj, nkawd muaj lub hom phiaj los mus haub yaum ib co neeg nyob rau teb chaws Nyab Laj kom lawv los mus teeb tsa lawv ib lub teb chaws nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qaum teb uas npuab kiag lub teb chaws Suav, lub nroog lawv hu tias Mws Nyej. Lub teb chaws Nyab Laj lub tsev tswj plaub tau tshaj tawm nyob rau lub 3 hlis ntuj hnub tim 19 2020, lawv tau txiav txim muab ob tug thawj coj Hmoob coj mus teem txim tag nkawd lub neej nyob rau tsev laj cuj nyob rau hnub Zwm Feej los hnub Wednesday. Hais txog qhov nkawd muaj lub hom phiaj los mus haub yaum ib co tib neeg kom los mus nim no tawm tsam tsoom fwv thiab rhuav tshem tsoom fwv, lawv yuav los mus teeb tsa kom tau lawv ib lub teb chaws nyob rau sab qaum teb hnub poob ntawm lub teb chaws Nyab Laj. Raws li tau tshaj, ces yog no lub teb chaws Nyab Laj lub tsev tswj plaub thiaj tau txiav txim rau cov no tias cov no yog ib co tib neeg lawv muaj lub siab uas yuav los mus ntxeev tsoom fwv thiab lawv yuav mus tu lawv ib lub teb chaws nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qaum teb uas hnub poob uas lawv hu tias Mws Nyej. Qhov ntawd yog nyob npuab kiag rau pem lub teb chaws Suav. Raws li lawv cov tuam thab xov xwm Nyab Laj teb thiab lawv cov Npis Kav los yog cov police tau muab tshaj tawm. Yog no lawv tau txhom tau ib tug hu tias Xoov Av Xeev, hnub nyoog 37 lub xyoo, ib tug hu tias Lauv Av Leev, hnub nyoog 49 lub xyoo. Ob tug no raug teem txim los ntawm qhov nkawd muaj lub hom phiaj los mus haub ntxias Hmoob kom yuav los mus tsa lawv ib lub teb chaws nyob rau hauv Mws Nyej, lawv hu tias District of Diam Npiam. Yog no qhov ntawm no cov neeg no ua li lawv ho cov npe no cas tsis yog npe Hmoob, cov npe no yog npe Nyab Laj thiab lawv cov duab raws li paub hauv lawv cov duab, lawv cov ntsej muag thiab cov tawv nqaij ho mas nws tsis zoo li Hmoob. Cov npe no nws tsis yog npe Hmoob lawm, Lauv Av Leev thiab Xoov Av Xeev. Cov no, ob tug no yog ob tug thawj coj uas yuav los mus haub ntxias cov Hmoob nyob rau lub teb chaws tiag tias lawv yuav los mus tsim kom tau lawv ib daig nyiaj rau lawv, thiab lawv yuav los mus nrhiav kom tau ib lub zog peb zeej rau lawv los ib lub zog tub rog rau lawv, lawv yuav los mus txeeb, lawv yuav los mus tsa lawv ib lub teb chaws nyob rau pem lub nroog lawv hu tias Mws Nyej nyob rau hauv Diam Npiam. Tej no twb tau tshwm sim puag 2018 ntawd, lub hli 8 hli ntuj 2018 thiab lub 3 hli ntuj 2019 ntawd, nkawd tau los mus haub yaum ntxias tib neeg puag thaum tej ntawd los mus tib si li lawm. Yog li no nkawd lub hom phiaj nkawd yuav los mus tsim kom tau ib daig nyiaj rau Hmoob thiab yuav los mus nrhiav kom tau ib lub zog peb zeej rau lawv ces lawv yuav los mus tsa kom tau lawv lub teb chaws nyob rau puag pem Mws Nyej. Raws li tau tshaj tawm los ntawm lub tsev tswj plaub nyob rau teb chaws Nyab Laj. Raws li lawv cov kus xis ceeb los yog radio station tau muab tshaj tawm tias ob tug ntawm no lawv tau txiav txim lawm tias ob tug no nkawd tau ua ib tej laj fais phom sij tshaj plaws rau lub teb chaws Nyab Laj. Nkawd tau yuam txoj cai ntawm lub teb chaws Nyab Laj no loj kawg nkaus, hais txog los mus rhawv tej fais kum xeeb no coj los tawm tsam tsoom fwv Nyab Laj raws li lawv tau qhia rau tuam txhab xov xwm Reuters. Yog li hais txog lawv lub tsev tswj plaub nyob rau hauv lawv tias Diam Npiam People's Court, lawv kuj tau los mus teem txim ntau tshaj li ntawm 20 tawm tus Hmoob ntawd uas yog raug iab liam qhov tias lawv tau muaj kev thooj siab koom ntsws nrog rau ob tug ntawd, vim raug ob tug ntawd ntxias. Ces yog no cov uas raug ob tug ntawd ntxias xwb no no ces lub txim kuj tsis loj pes tsawg, yuav mus nyob li ntawm 24 lub hli los yog raug txim nyob li ntawm 20 lub xyoo rau tsev laj cuj. Ho ob tug thawj coj ntawd yuav raug lub txim mus txog hnub tuag, raws li lawv tau tshaj tawm. Mas yog qhov no vim tias lawv muaj lub hom phiaj los rhuav tshem tsoom fwv Nyab Laj nyob rau Mws Nyej. Yog li lawv raug teem lub txim rau Lauv Av Leev los no, mas nws tau muaj kev koom tes nrog rau ib lub koom haum lawv hu tias organization, lawv yuav los mus tsim kho nyob rau pem lub xeev Mws Nyej pem. Lub no yog lub teej tsim los lub company, los mus nrog lawv txhim kho cov chaw pem ces lawv los mus ua lawv ib lub teb chaws rau pem ces lawv yuav coj cov Hmoob nyob rau pem ces lawv ncaws Nyab Laj tawm. Tej teeb meem no lawv twb pib puag thaum 2010 los lawm. Yog li no lawv twb raug teem txim, muaj ib co lawv ntshai raug teem txim Nyab Laj niaj hnub nrhiav ntes, ces muaj ib co thiaj khiav tau los ua refugee los yog ua neeg thoj nam rau lub teb chaws Thaib. Yog li tej teeb meem uas Hmoob Nyab Laj tau tshwm sim muaj tej teeb meem no puag thaum ntawd Hmoob teb chaws tej teeb meem no twb tsis tau muaj. Tej ntawd twb tsis tau nrov ncha rau lub ntiaj teb no. Cov Hmoob Nyab Laj no lawv yuav los mus rhawv lawv cov teeb meem, lawv muaj lawv lub hom phiaj hais txog qhov lawv yuav los mus tu ib lub teb chaws rau lawv. Yog no lawv kuj nyob li ntawm Leev thiab nim no Xeem nkawd tau los sib tham nrog lub hom phiaj hais txog qhov lawv yuav los mus tsa kom tau lawv ib lub nyuag teb chaws nyob rau hauv Mws Nyej rau lawv cov Hmoob mus nyob. Lub hom phiaj thiaj yog rhuav tshem tsoom fwv Nyab Laj tej yam no no. thiab ua txhaum Nyab Laj tso cai los yog cov txheej mas Hmoob los yog constitution, lawv thiaj li raug txim. Nyob puag thaum lub hli 10 los lub 4 hli ntuj, los yog rau puag thaum lub hli kub ntuj los lub 5 hli ntuj 2011 ntawd, muaj txog txhiab txhiab tawm tus cov neeg Hmoob uas ntseeg kev cai Yexus nyob rau hauv Diaj Npias. Cov no tau tuaj mus rwg npoj tawm tsam tsoom fwv hais txog qhov yuav yuav ciam dej ciam av thiab tau tuaj mus rwg npoj hais txog kom muab kev ywj pheej rau lawv coj los mus ua lawv txoj kev ntseeg, thiab hais txog kom lawv muaj kev ywj pheej thiab kom lawv muaj cai los mus ciam dej ciam av rau ub rau no li ub li no. Tsoom fwv thiaj li tau xa lub zog Npis Kav los yog police thiab lub zog peb zeej los yog army tuaj mus tawm tsam lawv, txog thaum kawg lawv qhov kev rwg npoj thiaj mus tsis tau. Yog no lawv thiaj li tau tuaj mus tiv thaiv tau cov neeg no thiaj li tsis rwg npoj ntxiv lawm. Yog no qhov no lawv tau txwv tsis pub tib neeg nkag mus rau tej toj roob hauv pes. Lawv tau muab tej hluav taws xob ntawd txiav tas hauv tib si thiab muab lawv tej xov tooj txiav tas tib si kom lawv tham sib txuas lus tsis sib tau. Nyob li ntawm ze ntawm 5000 mus rau 7000 tawm tus ntawd yog cov neeg uas lawv tau muaj kev sib koom tes los rwg npoj tawm tsam tsoom fwv. Yog no cov no yog cov neeg uas tsis muaj kev sib haum xeeb thiab tawm tsam tsoom fwv los tau ntau lub xyoo ua ntej ntawd lawm, puag thaum 2010 ua ntej lawm los. Yog lawv tes laj faij lawv los mus tawm tsam tsoom fwv, lawv tawm tsam kuj tsis muaj yeej. Txog thaum kawg tsoom fwv yuav nrhiav lawv ntes, lawv thiaj li tau khiav mus ua neeg thoj nam nyob rau lub teb chaws Thaib, uas lawv hu tias refugee to Thailand, to seek refugee status. Muaj peb tug Hmoob raug txhom nyob rau hnub zwm teeb raws li cov Npis Kav tau tshaj tawm nyob rau hauv Nyiam Lais, hauv lub teb chaws Nyab Laj nyob rau nruab nrab teb ntawm teb chaws Nyab Laj hu tias Central Highland. Txhom tau lawv muaj peb tug ntawd yog cov uas koom tes nrog pab pawg ntawd ntag. Ob tug ntawd tej zaum yuav raug teem txim mus li ntawm ib lub xyoo tej ntawd thiab. Ob tug neeg no nws tau khiav nkaum mus tau ntau lub xyoo, tab sis lawv kuj tseem hu tau xov tooj sib txuas lus ces tsoom fwv Nyab Laj lawv thiaj tshawb tau. Raws li lawv tau tshaj tawm, lawv tau pom cov neeg no muaj ib co ntaub ntawv hais txog qhov yuav siv los tawm tsam tsoom fwv Nyab Laj. Lub caij nyoog lawv tes tau lawv tshawb tau muaj cov ntaub ntawv no ntag. Yog qhov no nyob rau nruab nrab ntawm qhov luag tias Trio area thiab between Hara thiab nyob rau ntawm Phau Lang thiab nyob rau ntawm lawv tias Mang Yang district. Qhov no raws li tau tshaj tawm, lub teb chaws Nyab Laj lawv cov tsoom fwv no lawv tau tshaj tawm lawm tias muaj ib pab cov neeg Hmoob no lawv tau yuam txoj cai ntawm lub teb chaws Nyab Laj ntawd loj kawg nkaus, vim yog lawv tau tuaj ua lawv tej kab li kev cai kev ntseeg kev pam tuag, tej no mas lawv ua tau vuab vuab tsuab thiab yam uas tsis raws li txoj cai. Tej yam lawv ua ntawd yog tsoom fwv Nyab Laj lawv tsis tham tso thiab lawv tsis tso cai rau ua. Lub teb chaws Nyab Laj lawv yeej muaj txoj kev cai ywj pheej rau sawv daws coj txoj kev ntseeg, tab sis cov Hmoob no lawv ua lawv txoj kev ntseeg txawv txawv, lawv ua tsis raws li qhov tsoom fwv Nyab Laj tso cai rau lawv ua. Yog li raws li lawv tau tshaj tawm, cov neeg no yog ib co neeg uas ua txhaum txoj cai nyob lub teb chaws Nyab Laj. Mas lawv cov Hmoob los ntawm no lawv kuj raug tsoom fwv Nyab Laj teem txim thiab raug lawv nrhiav ntes. Yeej vim yog hais txog lawv txoj kev uas lawv pam tuag, muaj ib tug neeg twg tau tag ib sim neej lawv tau pam tuag ntawd los siv txog li ntawm 10 tawm hnub 7 yim hnub coj los mus pam ib tug tuag ntawd mas ua siv tsheej lub pluas mas ua tej neeg ntawd lwj tag tsis paub txoj mus faus li. Mas yog no tej no mas mus ua ntau yam ntau tsav tsis raws li txoj cai ntawm lub teb chaws Nyab Laj, lawv thiaj li muab lawv cov teej sib los yog cov funeral home no rhuav tshem thiab muab cov neeg no txwv tsis pub lawv ua tej no ces lawv thiaj sawv tawm tsam. Mas yog no nyob rau lub hli peem tshais 2019 ntawd, los yog lub 10 hli 2019 ntawd tsoom fwv lawv thiaj li tau pom tau tias lawv tsis pub Hmoob ua tej no ntxiv lawm. Hmoob ua tej no Hmoob pam tuag mas Hmoob tua nyuj tua tsiaj tua qaib tua npua ua lwj ua liam ua vuab tsuab qias neeg ntsuav li. Tseem muab tej nyiaj cuav coj los hlawv rau tej neeg tuag li ub li no huv tib si thiab. Mus txiav tej nyuag xav txheej coj los hlawv huv tib si rau thiab. Tej no huv tib si. Mas thaum uas twv kwv tus tuag no mus lawm los tseem hlawv tej nyuag ntawv xav txheej ntawd taug kev huv tib si thiab. Tej yam zoo li no yog tej yam uas lawv ua tsis raws li lub txoj cai nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Tej neeg ntawd muab coj los pam ntev ntev yeej tsis paub coj mus faus li, cia lwj tsuv tseg. Qhov no qhov tsoom fwv Nyab Laj tsis tso cai rau lawv, lawv sawv tawm tsam tsoom fwv Nyab Laj ces lawv yuav yuav ciam dej ciam av, lawv yuav yuav lawv ib lub teb chaws, lawv thiaj li sib tuav hauv los mus tu kom tau lawv lub teb chaws nyob rau hauv meem nyej. Raws tau tshaj tawm. Hnub no muab tsab xov xwm no coj los tshaj tawm rau peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub kawb xwb rau qhov tseeb kom sawv daws paub lawm tias sawv daws, peb yog ib tug Hmoob kom sawv daws tseg txoj kev lim hiam es los mus nrhiav teeb meem, nyias nrhiav nyias teeb meem tom tej ces coj los ib liam rau Hmoob teb chaws. Nyob rau cov xov xwm lawv tsis tau hais txog Hmoob teb chaws na, lawv hais txog lawm tias lawv pab Hmoob ntawd lawv muaj li ntawm 20 tawm leej ntawd nrog rau ob tug xws li yog yawg Xeem thiab yawg Laus Am Leem lawv cov no, yog cov yuav mus tu kom tau ib lub teb chaws rau Hmoob nyob rau puag pem Meem Nyem. Tej no xwb thov kom peb Hmoob sawv daws ua dab tsi los muaj lub siab ncaj ncees, txhob lam mus iab liam neeg rau ub rau no. Es yog no cov xov xwm tseem ceeb kuv muab tshaj tawm yog muaj los tau li no xwb. Ntseeg siab tias sawv daws yuav tau to taub zoo thiab sawv daws yuav ua tau tus neeg Hmoob zoo. Txoj kev lim hiam thiab txoj kev mus lauj thauj rau lwm tus xwb tsis txog qhov twg yeej tsis tseeb neeg ib sim ntuj. Thov kom peb sawv daws sib hlub. Peb Hmoob teb chaws peb yuav hlub Hmoob txhua leej txhua tus tib si. Peb yeej tshaj tawm tias no meej, lub neej los txog hnub twg sawv daws yuav mus ua ke. Es kom sawv daws tseg tej kev ua ntxheb ua ntxhov los mus muab tej nyuag lus xaiv coj mus tshum tus ub tus no nkaug tus ub tus no li no lawm. Ntseeg siab tias sawv daws to taub zoo. Es cov xov xwm tseem ceeb nyob rau hmo no los xaus no xwb, peb mam sib ntsib dua. Thov kom peb Hmoob txhua leej txhua tus tib si, tus nyiam Hmoob teb chaws thiab tsis nyiam los kom sawv daws tau txais txoj kev thaj yeeb nyab xeeb thiab txoj kev ywj pheej txog rau hnub Hmoob tau sib ntsib rau Hmoob lub neej. Peb yuav mus ua ke, ua Hmoob ces sawv daws yuav mus ua ke xwb. Ua tsaug.